Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, hi, kabarangay. Welcome ha aton Himalung-aw yana nga halag. Pasado alas 3, it's 3:14. Welcome, welcome. Bukas na an aton break time table. Yana nga kagiupay naman la it at panahon. Thank God. Kon mahangad kita ha kalangitan, didi hit aton yungod. Didi hit Eastern Samar area. Kaupay hit aton kalangit. Kadamo hit dampog nga, an ungod nga dampog ha, diri an rain clouds, diri an arom. Iton ngani nga nakikita ta nga mga typical, ano, nga drawing hit pagtagalangit. Kadamo hit mga dampog nga sugad hit mga gapas nga mga higante nga mga gapas. Nga iton background, masuna nga sky blue ha kalangitan, sanglit naliliga it dangga hit kaupay hit view ngadto ha kahitas-an. Oh, syempre naman, ano, maupay talaga it view daman dinhi ha kahamub-an. Sugad han ak gin-agian nga ruta. May-ada Loom Bridge with brilliant, vibrant Loom River. Tapos nanbu-bloom an mga bukad dida han tagliligid han kalsada, dida han kabablayan. Giupay talaga. Salamat, Ginoo, hini nga maupay nga mga kirit-an. Nga usahay na-overlook naton or taken for granted la. Kay kada adlaw naman la, yano naman la iton. Pero kay suga-suga hin parang mas tumingkad sa aking paningin, ano, ini nga ordinary scenery nga aton nakikita. Kay ano, baa kay nangita makita hit nga mga video intawon didto ha Venezuela, it nga makusog nga twin earthquakes. Duha, magkaiba an magnitude nga mga pagbay-og didto ha Venezuela, ngan makahurulop iton estimate or pagbana-bana hiton casualty. Hay, Ginoo. So, pirmi la kita magigin grateful, ano, magigin mapinasalamaton kun ano man it aton yana pinangingita o nakakaplagan nga mga kaupayan, sugad hit maupay nga panahon. Uy, musta po? Siring ni Ruel Arcilla. Eto, pero wala tayong ano, wala tayong break time chika. Siguro kay nakada ak pagpipinanngulaw han mga developments didto ha, kay lininog naman ha Japan. Sugad nagsunod la. Paglinog hin duha didto ha Venezuela, lininog naman ha Japan. Tapos may-ada naman report, pero sketchy pa. Report mahiunong hin pamusil daman didto ha Burauen, Leyte. So, wara na kit pakaintindi nga aton break time chika, pero sige la, ano? Importante, anhi kita nagaharampang. Ano, makumusta? Adi na hira, pipira an aton kahampang yana ha live stream. Adi hi Ruel, adi naman hi, of course, si Baying Jennifer, wara yana paurhi. Kakulop naurhi hin tala. Oo, adi kami ngan hi Coach Eufem, ha kuan, mga transmitter room hi Chief Tech Joey. Hira kita ka alas 4, ha, ha aton liaw-libang ha break time. June 25. Huwebes na kita, Huwebes. Hala, aton tikangan, ano, han pinakaimportante ta nga segment, an aton short prayer. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga bag-o nga adlaw nga imo ha amon iginbendisyon. Salamat han maupay nga pag-abat ha lawas, han kusog ha lawas nga adi kami ngahaw. Sige iton pag-atubang han mga trabahoon. Samtang hini nga takna na-relax an kadam-an tikang han mga trabaho. Nagpapasalamat kami, Ginoo, han padayon mo nga pagkamatinumanon ha amon kinabuhi. An imo pagpakita han imo paghigugma ngan pagkamaupay ha amon. Nagsusulwak it amon kasingkasing, Ginoo, hit pagpasalamat. Kundi ha luyo hini, O Dios, naghuhunahuna naman kami hit amon mga kababayan, an mga recent la nga mga hitabo nga magpakarimadima. Padayon kami nga nag-aampo para han mga biktima, han imo ha ira pagtambal, pagtambulig, pinaagi han mga tawo nga imo hinihimo nga instrumento para matagan da man hira hin hustisya. Ngan sugad yana amon igin-aampo an mga igkasitawo namon didto ha Venezuela. Ginoo, an mga na-trap han mga debris, han mga rubbles, han mga nanlaprak nga mga buildings, Ginoo. Panalipdi hira, Ginoo. Maabot kunta hira largo han rescue. Masalbar pa in mga kinabuhi, Ginoo. Tagi hin katambalan, tagi hin pagkalma han ira mga panhunahuna, tagi hin presence of mind, an aada pa ha, an angay, an hira, Ginoo, nga nanginginahanglan hin kadagmitan nga rescue. Salamat hit imo, Ginoo, pagkaluoy. Samtang nagpapasalamat da man kami han balita nga wara Pilipino nga naapektaran han linog didto ha Japan. Father God, padayon kami ha imo nga nasarig, nga habot nga hini nga tanan nga nanhihinabo, tatagan mo kami hin estabilidad ha amon mga panhunahuna. Ikaw an amon kamurayaw. Nasiring ka nga diri kami angay mahadlok kay imo kami inuupdan. Diri kami angay madiskaril kay ikaw an amon Dios. Nasiring ka nga paririg-unon, pakukusgon mo ngan bubuligan mo kami. Salamat hini nga imo saad dida ha Isaiah 41. Sanglit, Ginoo, amon igindadangop ha imo an amon mga kahadlokan, an amon mga kabarak-an, an mga ayat ha kinabuhi. As a nation, as individual children of yours, in the name of Jesus. Dirudilain la an mga burdens nga amon gindadara, ginpapas-an, may magaan, may magbug-at. May mga pakiana ha amon mga hunahuna. kon kay ano nga sugad, kundi dida ha imo presensya, Ginoo, di man largo mabaton an mga pamakiana, tinatagan mo kami hin kalinaw. Tinatagan mo kami hin grasya, hin pagsarig. Padayon mo nga ginpaparig-on, habutnga an mga pagbay-og pisikal, literal, ha amon paligid. Ginpapadig-on, pinahihilarom nimo it amon pagtuo, pagsarig ha imo. Salamat, O Dios. It amon mga hinigugma ha kinabuhi nga harayo ha amon, amon hira iginsasarig ha imo, Ginoo, it imo pagprotektar, paggiya. Salamat han imo saad nga bubuligan ngan iuundong mo kami. You will help us and you will uphold us. Kon naluya kami, kon nauubos an amon mga kusog, nagpapabilin ka nga marig-on para ha amon. Ha mga panahon nga sugad hin karuyag namon mag-give up, Ginoo, ayaw tuguti. Nagpapadayon kami nga nasarig nga an imo makagarahom nga kamot, aaboton mo kami. Babatonon mo an amon mga kamot nga itinataas para imo kaptan ngan batonon. Salamat, Ginoo. Padayon mo kami nga buligan, kaluoyan. Panalipdan mo kami tikang ha mga kalamidad. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Oh, salamat han mga amen dida. Julius Erazo, "Ginoo, patawad po. Amen," sabi ni Julius. Amen to that. Thank you, Julius. Sugad man kan Ruel Arcilia, amen po. Ngan shout out sa aking kasama na si Julius. Uy, magkasama pala kayo ni Ruel, ha? Aw, ni Julius, Ruel. Napakabait at maayos na kasama po. Uy, kaupay naman. Mag-bro ngay-an kamo dida, ha? That's good. Mylene Atud, dida ha HK, salamat han amen. Mabalik na ada ngada hi imo angkay. Speaking of angkay, sangkay anghod Tere, don't worry, makakarating kay Nanay Mirna at Kuya Eddie. Ella Caspe Cainto Guarino, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Ella. Bueno, an aton oras, 25 minutos na nakalabay han alas 3. Ngadto kita hin usa nga awit. Ano an aton dida uunahon, Coach Eufem? May-ada dida an instrumental, siyempre, guitar ni Sir Dodji Pumasin. An iya Waray Makakapabulag cover. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa Maharlika Highway, hindi lang oras ang nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas dalawang oras ang pagre-refer namin ng pasyente, Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Nagpapasige kita, nagpapadayon ha aton break time yana nga Huwebes. Uy, nadudungan an aton mga kahampang ha live stream. Uy, adi na hi Connie han Kuwait. Salamat han pa-rose, Connie. Makadi pa kaunhan kay adi nagkaulpot an at mga suki. Hala. Nasiring hi Ruel, "Thank God and God bless us all." Salamat po, God, sa gabay sa araw-araw. Amen. Amen. And from Ma'am Naomi Dikinya. Hello. Shout out, mga co-ERTs in Philippines. Then thank you to my Disaster Emergency Response International, DERIN Rescue. It helps me a lot at immigration. Uy. Kumusta ka? Hain ka yana, Ma'am Naomi? Ngan aadi naman hi Miss Myra, busy, back to work. Ada ka na ha HK? Dagmit naman hin bakasyon. Wara ka ngani ada pagkasil-ing ngadto ha Hinulaso, ano, Miss Misay. And thank you han amen, ha? From Ma'am Naomi, as I arrived here, sabak agad, ate, ang rescue as medic to the Pinoy community here in Thailand. Hay, at na hi Mama Thailand. Salamat nahinumdom ka pagsil-ing, ano, ha aton break time. Ano ini, Ma'am Naomi, training or work na talaga didto ha Thailand? Siring niya, as I arrived here, sabak agad ang rescue as medic to the Pinoy community here in Thailand or Thailand. Ang galing naman ni Ma'am Noemi or Naomi. Hala, i-update kami dida, ha, hit mag-upay nga developments dida ha Thailand. Kaupay la. Shout out, siring naman ni Miss Misay, sa aking family, my Batuts, iya daughter, and our daddy, Polly Sumalyo. Oy, ka-sweet naman. Salamat po, Lord, sa buhay at sa pag-guide sa buhay namin. Oo. Asya it pinakaimportante, ano, pag-acknowledge hit paggiya hit Ginoo, pag-admit nga kinahanglan ta it giya hit Ginoo. Uy, adto may ginpa-flash ni Coach Yufim in pansit. Pinya. Pinya nga, uy, kaangay ko la nga matam-is, pero gintusok-tusok. Iba it iya pagtanggalan. Kuan iton, kan didto it ha Barangay Mabuhay. Kan Avid, tikang kan Jeremy Ubalde. Ate kuno, break time na dama, heart, heart. Kada aadi kami it ligid hit salog, papahangin. Ata! Ta ira balon yadto pinya. Kaupay. Hala, enjoy kamo dida. Na-imagine ko it ligid hit salog nga pagmeryenda. Kaupay, kaupay. Thank you, ha. An pangipa dida, Jeremy. Paligid-ligid nga la hira it salog. Pataghom, ano. Okay, adi, yadto kita hat ano, han comment ni Miss Myra nga binalik na ngadto ha HK. Salamat sa guidance ni Lord sa buhay namin, sa isip at sa puso para sa happiness at kapayapaan. Oo. Asya it kayamanan hit pamilya, ano? Kalipayan ngan hin kamurayawan or kalinaw ba? At kinabukasan na matiwasay. Salamat po. Nanay Mirna, salamat sa mga prayers at auntie, salamat. Asya it am kayamanan. From Julius Erazo, kaupay, galing maggitara ni Sir Doji. Oo. Taga-Oras it hiya, hi Sir Doji Pumasin. From Nasi Agdabertos. Hi, Nasi. Hain ka? Kaupay, salamat han papuso, ha? From Emma Coles Bueno. Pa-shout out hit ak asawa aada ha bukid, hi Alberto Galve. Arog, sirong ha, kasobra hin paso. Kaupay hin message. Waray na it masama, ano it sugad nga sinising binugasay ini. Arog, sirong ha. Sobra hin paso. Uy. Ka-sweet. Tikang kan imo Misis Emma, ha? Emma Coles Bueno, para kan Kuya Alberto. Pinasisirong ka, kuya. Kay mapaso. From Julius, ha, Biñan, Laguna, ano, Julius? Oo, te, kay ligid hit salog tam barangay Mabuhay kan Avid. Ay, taga Barangay Mabuhay ka ngay-an, Julius? Kasiring ko, taga Poblacion han kan Avid. Magkirigla la ngay-an kamo ngan hira Jeremy Ubalde. Mabuhay kan Avid. O, nagbabalik hi Ma'am Naomi from Thailand. Thank God. Bless us all. Thank God to bless all people. Salamat, salamat sa gabay sa araw-araw. At, uy, adi, Kagawad Mina, naglibot-libot in hira kaupod hi iya Sis Edna, tikang ha London. Hello, ate, maupay nga break time. Kad namerienda kita hin hot cake ngan hin malamig nga alams na soft drinks. Busy magpatrabaho. Ay, nagpapatrabaho. Nagpatrabaho hit balay or ano? Happy break time na la kan Nanay Nene. Nasi, taga Barangay Punta Maria po. Uy, kumusta kamo dida? Dida man la ngay-an ano harani. Barangay Punta Maria. May-ada didi nakikichika. Nga laong, salamat po. Nakita ko rin po kung paano si Mister for this last year, nagsumikap at, aha, sabihin na nagkamali man siya at kahit kailan sa aking tahanan ang nakikita at nararamdaman niya ang kapayapaan. Ganun din po ako. Masaya ako na kasama ko sila. Yung feeling ng aalis ako kahapon, ate, na umiiyak kami pareho sa airport, parang noong unang paghihiwalay namin. Ay, oo. Natikag-tigurang pa naman kita. Natikag-kuri it pagbinurublag. Totoo it. Di sugangin, sabagay, ano, makuri gad ama it nga mga barubata pa nga nagbibinurublag nga pamilya, mag-asawa. Pero mas nga nangingibabaw iton aton pagmalakat, pakakabuhi. Asya nga iniilob it mingaw. Pero nadugang la it kuri, it kamingaw hit pagbinurublag ngin nagkakaiidaran na. So, kinahanglan nga forever magpakatiyap na it dida, ha? Wara ko nginangaranan, ha? Aadi pa hin, oo, te, urupod pa it namon, nasiring hi Julius. Referring to the Ubalde family, ha, dida ha Barangay Mabuhay. Urupod pa it namon kay Ubalde ma an ak apoy nga babaye. Oo, dida hit usa nga barangay, ano? Haros it magkaurupdan. Ngan kun di man mag-urupod, magkirigla la, siyempre. Ngan next, hi, hain na. Nagbasa kan Julius. Hi Ma'am Naomi. Actually, siring ni Ma'am Naomi, didto ha Thailand, on my voluntary mission for a minor to be escorted while on his vacay family visit. Voluntary mission. Di ako nakaka-gets gud. Pero asya ito, nasiring Ma'am Naomi, it iya pagkadto ha Thailand yana, boluntaryo nga misyon. Kay ini-escort niya in usa nga minor. Inuupdan niya didto in usa nga minor. Pwede, ano, nga private hiya nga, kuan, arrangement. Kay nagbabakasyon, pagbisita hit iya family didto ha Thailand. Nga nagbabalik hi Kagawad Mirna Palines. Hello, te, maupay nga break time. Aw, oo, nabasa ko na iton. Nasi Agdabertos. Ay, asya daman. Ano hini? Mark, adi lugod hin bag-o. March May Silbar 30. Ini nga iya alias. Shout out, ate, ha ak pamilya, ha Barangay Antipolo, Llorente. Hit ak kag-anak, Nanay Dayday, ngan Tatay Remy, sugad man hit ak asawa, Mar Hermones. Watching didi ha Turkey. Wow, Turkey. Sugad, talagsahan la ini, ano, nga may-ada kita ka break time dida. Turkey. Maupay naman. Salamat, ha, March May Silbar 30. Kun baga first time mo yana ha break time, welcome and hinanaram. Maagin-agin, ha? Julius Erazo, yes, Te Ruth, mabuhay kan Avid from Biñan City, Laguna Province. Thank you han palipad puso, Miss Myra. Ngan, again, March May, han Turkey ini. Burata an Barcil family po ha Antipolo, Llorente. An kinukumusta. Shout out dida. God bless. Yehey. Thank you, March May. Ngan Kuya Rogelio Gravoso, shout out, ate, watching from Navotas City. Okay, cha-cha anay kamo. Adi an aton Waray Cha-cha. Waray-Waray Cha-cha. Updi sa baybay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy Padayon, padayon an aton break time yana nga Huwebes. Kalmado an aton kakaralpon, thank God. From Kuya Rogelio Gravoso, shout out, watching from Navotas City. Ay, oo, basa ko na adto. Ngadto kita ha Pasay, Ate Erlinda, Ate Inda Rivera. Shout out sa mga kamag-anakan ko diyan sa Dolores. Hidlaw na ak kay diri na ako makakabakasyon kay naka-wheelchair na ako. Hidlaw ngada takbong to. Udog, Ate Inda. Bisag hait, naka-wheelchair. Siguro may-ada gad paagi, ano. Yan, pag di nagibibisihi it mga anak dida. Uupdan ka hit nira, di ba? Di ba, Grace? Hin-o pa, ano, sa Saily, hello. From Alberto Galve, wara hin sirong-sirong, ate, bas makadamo ngan makahaluag. Ha? Ikaw adton pinasisirong ni misis? Uy, ada hiya. Alberto. Wara kuno sirong-sirong, bas makadamo ngan makahaluag. Paglukad iton o ano, di na maada pagbari. Tubas na ma. March May again. Salamat po and God bless. Thank you also, March May. Pirmi ak maghuhulat, ha? Nga mahampang ka ha break time. Ma-join ha at. From Ligaya Chua Ramos, shout out ate ha Barangay Bato. Didi ha Borongan. Happy break time, Barangay Bato, from Ligaya Chua Ramos. Asya. Didi ha Borongan nga Barangay Bato. Aha. Thank you han pabuso, Julius. From Ligaya, watching and listening from Bacoor, Cavite. Asya na. Kumusta hiya ngada ha Barangay Bato? Adto hiya ha Bacoor, Cavite. From Thailand, Ma'am Naomi Doligon de Quiña. Thank you and more power. God bless. God bless you also, Ma'am Naomi, dida ha Thailand. Enjoy your vacation, your tour. March May. Ano iton? Mga papuso naman, ano? Thank you. Lizel. Uy, Lizel, yadi, Ronda. Maupay nga kulop. Kumusta na Eastern Samar? Uy, hain ka naman, Lizel? Nangungumusta ka man ngadi? Ngan from Miss Myra. Waray ak pagkapamatron, ate, kay in nga ak amo, binago ang date ng uwi ko. Ngay-an, sugad man kan imo friend, Tere. Sugad hin largo hiya pinauli. Wara kasunod an schedule. Kahapon, kaadlawan ha Hinulaso. Asya man an ak flight. Ay, kay sugad man in nga mga tawo didi hit nawawag-an hin sinilas kapag wara ak. An didto na, an iya mga employers na didto ha Hong Kong. At sabi po ni Lord, "Be with your family." At sabi po ni Lord, "Be with your family and the rest will follow." Oo, oo, sige. Naarom didi te, tiuran ada. Ay, didto ha Laguna. Aw, Biñan na siya. Lizel, adi kami ate ha Taguig. Okay lang po kami. Asya, sige. Emma Coles Bueno, nag-garden hin mga utanon. Aw, ikaw hin nasiring nga na-shout out han im arog nga di magbinulad kay mapaso. Nagga-garden ngay-an hin mga utanon. Ay, pagpakita. It magdurutong at mga kabugtoan, ano, nga nagga-garden, nagtatanom hin mga utanon. From Ligaya, Chua Ramos, salamat. Salamat. Ba? Tulo na dida. Salamat. Nga damo, nga hin mua pa, kiss pa. Tulo. God bless. Boronganon kami, nasiring hi Ligaya. And from Ruel, shout out sa akon anak si Princess Chantel Vitalo Arcilla. Miss you always, wala man ako in sa tabi mo, darating din, kasing ko darling, darating din ang araw, anak, na magkakasama din tayo. Ay, dida ha Barangay Hilabaan at ano, Ruel, an imo anak. Maupay nga kulop, happy break time ha Hilabaan. Bueno, kabarangay, adi hin aton importante nga impormasyon, official statement ini han National Maritime Council. Kumusuportar han kanan Department of Foreign Affairs reaffirmation han 2016 South China Sea Arbitral Award. Pitsado Hunyo 24, hini nga tuig. An National Maritime Council in hul-os nga nasuportar han Department of Foreign Affairs ha pag-reaffirm han kanan nasod Pilipinas prinsipyado ngan maiha nga tigdeng pagtaga South China Sea Arbitration. An posisyon han Pilipinas nagpapabilin nga klarado ngan consistent. An aton mga katungod ha maritimo ngan mga entitlements in nakatigdeng dida ha international law, partikularmente an 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, kon UNCLOS, ngan ginpaparig-on han 2016 Arbitral Award rendered by an arbitral tribunal constituted under Annex 7 of UNCLOS. The award is final and legally binding on the parties and remains an important contribution to international law and the rules-based international order. In dekada pagkatapos han pagpagawsan hini, an nasabi nga award in nagpapadayon paghatag hin kaklaruhan nga legal ha interpretasyon ngan aplikasyon han UNCLOS. Ginklaklaripikar an legal status han maritime features, affirmed the maritime entitlements of coastal states, rejected maritime claims inconsistent with the convention, and underscored the obligation of states to protect and preserve the marine environment. These findings continue to serve as an authoritative guide for the peaceful, stable, and predictable governance of the oceans. Ha pagkahalipot, an pag-urugop ini han aton mga ahensya han gobyerno, sugad na han Department of Foreign Affairs, yana inuugopan, inuuyonan han National Maritime Council kon NMC, iton legal basis han aton mga igindudun, gin-aamkon nga mga katungod mahiunong didto ha West Philippine Sea. Ha atubangan hiton mga giis han China, ano, mahiunong hini nga dapit didto ha West Philippine Sea. May-ada legalidad nga pinatutumban an aton gobyerno para han aton interes ngan mga katungod didto hini nga dapit han kadagatan. As a maritime and archipelagic nation, the Philippines will continue to pursue diplomacy. O, so, kinahanglan la talaga it pakipag-iristorya ha diplomasya nga paagi para hit aton gihapon seguridad, di ba? The Philippines will continue to pursue diplomacy from a position of principle, guided by international law, committed to peace, and steadfast in safeguarding its lawful maritime rights and interests for the benefit of present and future generations of Filipinos. Ay, aadi hi Tita Tina, tikang ha Lipa. Aha. Haroy, aadi na da Makti, makakapagkulaw. Kumusta, mos, Ate Haim, ngan ngada ha amon? Makalilipay ko ini, Tita Tina. Ada ka ha Lipa? Wara ka pa hingadi ha pag-uli ha Balangkayan? Sugad an im plano? Ate, madali na ko umuli. Aw, ida mga yan hin imo sunod nga comment. Ano daw, la ko madak Haim, magkanta balitaw. Wara ko minus one. Aw, pwede gad ada hit CP, ano? Ate, ha YouTube la. Sige, sige, see you, ha. Tita Tina, magkakanta ka baya, ha? Ay, nahit nga minus one ka. An aton pa it panahon. Mala, aada na mala it cellphone, di ba? Oh, tama ka, YouTube. Yehey, kuno, nahuman na pag-adoy ni ate magbabasa na it chat. Ha, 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 ha. Baa nga mga pesos. Baa man da ano adto. Tita Tina. Gililipay la ba, uy, ah. Nga nakalanat ha aton. Baa kuno nga mga pesos, mahuhuman na mga iyan, break time. Shout out siring ni Ruel Arcilla, akon anak, asya, hi Princess Shentel Bitalo Arcilla, dida ha Hilabaan. Okay, tama. Ay, salamat. Nakalanat ka gihap, Tita Tina. Ug dinhi na kita natiklop, ha, han aton break time table. Ha ngaran han aton mga kasugbong didi ha technical side, hi Chief Tech Joey Policarpio ha transmitter room, didi naman ha master control, hi Coach Eufem Buna Jr. Hi akon iyo ka break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Pakiantabay han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay. Ini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Unahon ta adi nga bag-o la nga news update. Kinumpirmar nga wara na ha report nga nahibang o nasamaran nga Pilipino didto han linog nga nahinabo ha Japan. Sigon kan Philippine Ambassador to Japan, Mylene Garcia Albano, wara pa hira nakukuha nga report nga may naapektaran nga Pilipino tikang han 6.9 magnitude earthquake ha northern Japan. Ha balita lokal, payout para han mga benepisyaryo han Social Pension for Indigent Senior Citizens Program han gobyerno nasyonal ha syudad han Borongan, gindudumara an multipurpose gym, didto ha multipurpose gym han government complex ha Barangay Campisao, syudad han Borongan, han yana nga adlaw, Hunyo 25. Hini nga schedule hin payout gintagan hin kantidad 6,000 pesos nga social pension para han syahan nga duha nga quarters han tuig 2026 an mga benepisyaryo tikang ha 15 nga barangay han syudad. Ha kabug-osan, an syudad han Borongan in may-ada maabot hin 2,579 nga ihap han mga benepisyaryo hini nga social pension han national government. Samtang, ginbubuhat ini nga payout han LGU Borongan pinaagi hiton pagbinuligay hit City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office, ug hit mga presidente han Barangay Senior Citizens Association. Ngan igin-schedule hin payout an nahibibilin nga duha pa nga barangay han 61 nga mga barangay han syudad niyan hit Biyernes o buwas, Hunyo 26. An balita igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Congressman Gonzales ginbisita an pinakatay-aw nga barangay ha Lawaan. Konkreto nga kalsada iginsaad. Binisita ni Eastern Samar Congressman Sheen Gonzales an Barangay San Isidro ha bungto han Lawaan, nga kinikilala pinakaharayo nga barangay han nasabi nga bungto, agod personal nga makita ngan hibatian an kahimtang ngan panginginahanglan han mga residente. Kaupod niya hira Lawaan Mayor Athen Mendros, iya asawa nga hi RD Nick Menros han Comelec 8, Vice Mayor Ravi Parker Enciso, ngan iba pa nga mga opisyal han lokal nga gobyerno. Ginbaktas an kalipkipon nga dalan tipakadto han barangay. Sumala kan Gonzales, iya nakita nga nabatian an mga kakurian nga adlaw-adlaw inaatubang han mga mulupyo, labi na an haros 6 ka oras nga pagbaktas tipakadto ngan tipabalik ha sentro han bungto, tungod kay waray pa dalan o kalsada nga naagian hin bisan ano nga klase hin sarakyan. Usa han nanguna nga iginpahayag nga panginginahanglan han mga residente amo an pagpatigdong hin konkreto nga kalsada o pagpahimo hin konkreto nga kalsada tipakadto ha barangay agod mapadagmit an pagdara han ira mga ani ngadto ha merkado ngan an pagpalit han ira panginginahanglan. Binaton naman ni Gonzales adton ira hangyo nga nagsaad nga bubuhaton niyan ngatanan nga iya mahihimo basi matuman an proyekto. Ipinahayag liwat han kongresista nga magpapadayon hiya pamati ngan pagbaton han mga panginginahanglan han mga Estehanon bisan ha pinakaharayo nga mga komunidad. Nagpasalamat liwat hi Gonzales ha kapulisan ngan ha mga kawani han LGU Lawaan tungod han ira pagbaton durante han pagbisita ngan ha mga residente han Barangay San Isidro tungod han mapaso nga pagkarawat ha ira. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ngadto naman kita ha mga panhitabo o nasyonal nga mga balita. Education Secretary Sonny Angara nagpahayag nga labaw pa han pagdugang pagpahugot han security personnel, in kinahanglan matutukan daman an physical aspect han seguridad sugad han pagpahitaas han pader o alad han mga eskwelahan. Agod diri ini basta-basta nga masusulod hin hin-o man. Pinatututukan daman han DepEd an behavioral response han mga estudyante nga kinahanglan daman mabantayan han mga teachers, agod largo hira nga mabuligan kon may inaatubang nga problema o sitwasyon. Ini in ha pagpahayag ni Secretary Angara ha pagtutok dida han pagpapahitaas han lebel han seguridad ha mga eskwelahan kasunod han shooting incident ha Tacloban City. DSWD ngan JJWC nagsanib puwersa para han psychological ngan legal response ha Tacloban school shooting. Para masiguro an madagmit ngan komprehensibo nga responde han gobyerno para ha mga biktima han nahitabo nga pamusil ha usa nga eskwelahan ha Tacloban, naglansar han Hunyo 24 hin usa nga multidisciplinary case conference an DSWD ngan han Juvenile Justice and Welfare Council kon JJWC. Personal nga pinangunahan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian an pagpupulong agod i-draft an mga estratehiko nga pitad ha pagpahuwas, pagtambal ngan rehabilitasyon han mga apektado nga mga indibidwal ngan pamilya. Panguna nga ginkaurusaan dida han meeting an kadagmitan nga pagpapakusog han kapasidad han social workers ngan frontline personnel pinaagi han mga eksperto ha training agod mas magin epektibo an pag-handle han mga sensitibo nga kaso han trauma ngan mga karahasan. Pakikipag-alyansa han DSWD ha Ateneo Bulatao Center for Psychology Services agod eksaminon ngan i-upgrade an ha pagkayana parenting interventions ngan family development sessions han ahensya. Panuyo hini nga mas mabaton an mga moderno nga ayat nga inaatubang han mga pamilya ngan mga kabataan hini nga panahon. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba nga panhitabo, Agusan del Sur Governor Cane naglalaom nga makukuha han pamilya ni Rene Baterbonia an ginkakauhawan nga hustisya. Naglalaom hi Agusan del Sur Governor Santiago Cane Jr. nga largo maiseserbi an hustisya ha hinngadtoan nga makarimadi mga kamatayon han Ateneo student athlete nga hi Rene Baterbonia. Maaram hi Governor Cane han hilarem han kabidoan han pamilya Baterbonia dara nga hini nga temprano nga pagkahanaw han bata nga basketbolista. Naipaabot na gihap han provincial government an ayuda ha pamilya nga Baterbonia. Sugad man, nakaistorya na ni Governor Cane an pamilya ni Rene, kon diin diri ini nawawaraan paglaom nga magawas an kamatuoran han nahingadtoan nahinabo han ira anak. Ateneo de Manila President inatubang na ha CIDG kasumpay han kaso nga pagkamatay han duha nira nga student athletes. Nagpakita na ngan inatubang ha opisina han Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, PNP-CIDG, an presidente han Ateneo de Manila University nga hi Father Roberto Yap. Ini in kaupod an dati nga Ateneo Blue Eagles guard ngan yana PBA player nga hi Gian Mamuyac para mag-istorya han ira hinbabaroan kasumpay han training han basketball team nga hadto ginma-manage ni anay Coach Tab Baldwin. Ini nga report in iginpahayag ngada ha media ni DILG Secretary Jonvic Remulla. Samtang, nagpahayag gihapon hi Secretary Jonvic Remulla nga an DILG in posible nga papagbatonon nira an mga kag-anak ngan sugad man an dadaen han menor de edad ha Tacloban school shooting o adton usa han mga menor de edad nga nahidabi han panmusil. Ginsususi pa ini yana han PNP nga posibilidad nga papagbatonon an mga kag-anak sugad man an dadaen nga pulis. Giniimbestigaran han Philippine National Police an posible nga kababtonan han nasabi nga mga kag-anak ngan dada han mga menor de edad nga suspects ha panmusil. Samtang, target han DENR an makapagtanom hin 3 milyones nga puno ha bug-os nga nasod yana nga adlaw, Hunyo 25, kasumpay han pagselebrar han Philippine Arbor Day o kaadlawon yana han mga puno o kahoy. Ini nga panhaluag nga tree planting activity in responde ha direktiba ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. nga pakusgon an proteksyon ha kalikasan, aton environment. Ibalik an sigla han nahibang nga ecosystem ngan isulong an pagpapabilin han pag-uswag o sustainable development nga diri nahihibang an aton kalibungan. Ha international news, duha nga linog nga may-ada magnitude 7.2 ngan hin 7.5 an nakabay-og han Venezuela yana nga adlaw Huwebes, Philippine time, nga nagin kawsa hin paglaprak hin mga buildings sumala han USGS ngan han AFP kon Agence France-Presse nga mga journalists. An mga linog amo in nagin kawsa hin mga pagkalisang didto ha Caracas, nga kon diin nagdadlagan adton mga tawo ngadto han kakalsadahan. Nasumat in usa nga 54 anyos nga bank employee nga hi Odalis Escalona didto ha Caracas nga an linog amo in nagin hinungdan hin pagkadidistrungkar han mga hagdan ngan an mga bungbung, mga pader amo in nanlaprak. An mga kisame amo in nagkatata, makaharadlok sumala han Venezuelan nga hi Odalis Escalona didto ha Caracas, usa nga taga-bangko. An Agence France-Presse journalist amo gihapon in nakakita hin 22 andanas nga building nga tal nga linaprak didto han kapital nga Altamira ha Venezuela. Samtang hi Japanese Prime Minister Sanae Takaichi amo in ginkuruohan hadton iya mga molupyo durante hin World War II Memorial Event didto ha Okinawa, Japan. An mga tagprotesta amo in nagkukurahab hadton ira pagdiri hin giyera ha panahon nga an ira nasod amo in nagpapakusog han military capabilities hini ha ilarom ni Takaichi. An United Nations Commission amo in nag-report nga an Israel amo in nagtutuhol o tinutuyo nga i-target an kabataan pagpuntiryaha hin mga missiles. Dida hin nagpapadayon nga genocide kontra han mga Palestino, sigon han UN Commission. Samtang North Korea, nagpatikang na hadton ira naval build-up pinaagi hin pag-commission, pagpatrabaho han ira pinakadako nga warship. Ug katapusan nga balita, may-ada usa nga tawo nga ginkoronahan komo kanan kalibutan loudest person, giaaringasahi nga lalaki ha kalibutan. Kay ano, an iya tingog in mahikukumpara daw hin tunog hin idro nga tilupad. Ura-ura. Hi Joseph McGrail Baitup, usa nga Australian professional air conditioner cleaner ngan honorary town crier, paragkuruo, in ginkilala komo world's loudest person. An iya kuruo in naabot hin 122.4 decibels. Usa ini nga kuruo, usa nga aringasa nga pare-pareho kuno hit kanan chainsaw aringasa, o di ngani jet aircraft nga natugpa or tilupad, o di ngani sirena han ambulansya, ngin duuk ka hiton. Asya kuno it kadadagko han iya kuruo. Wow. Magkakagawas an im atuli. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years.